Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla kessú aziyar Malaysiar hóbor loiyaré aiccí, faroddún hoilé gura gara bái boinaindór muttú hóbor gua no fúniba, gura fuaindó no fúniba, aziya gua dú zorur no, tuáñrálla aziyar gín bura maincór hóbor. Te hér bái ókkol, onoráre foila cúruttu ziín niki sáf sutára hóbor asé dé asé, yían onoráre zanai, yar baade dusára hóbor ziyán asé dé asé, yían ekká keñsa mikká hóbor onoráre zanaiyum. Te hér aziya tarík óilde 25 tarík Novembor 2025, aziya din óilde mongolbar. Hóbor ziín onoráre zanaidde asé, iín Malaysiar immigration or torfóttu official nelai dé hóbor. Te foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye dé endilla hóbor. Zibá niki Jabatan Immigration Malaysia, Kuala Lumpur or zibá niki immigration department asé dé asé, ítarar torfóttu endilla goto hailiya uggúa endilla operation solaiye hoódde zana giyé, ze operation solaiye dé endilla zibá niki Jalan Chow Kit hoiyaré asé dé asé, yíanor mazé ze zagar mazé, mani Malaysiar decítta de baár decítta manúic ókkole bisa kina goré dé, ar ze zagar mazé beca beci baár decítta manúic ókkolor adda boinné dé endilla zagat operation íba solaiye hoiyé. Ar zibá Pengarah Immigration Kuala Lumpur, zibár nam óilde Wan Muhammad Sofi Wan Yusuf hoódde, tañí torfóttu hoódde operation zibá asé íba goto hailiya dinor 12:30 battú dóra dóriyóre 2 baze foijjonto ítara solaiye. Ar ze zaganor mazé operation solaibolla zaibar age beca beci Malaysiar decítta awam public ókkolor torfóttu complain zanaiye hókumotor hañsé. Yíanolla buliyóre endilla ze zagar mazé baár decítta manúic dhola cefán ar gair kanuni bisa kina gorér, ham horos gorér, lorasora gorér, ín fai baade ítara operation solaibolla giyé en hoiyóre zanaiye. Ar ze zagar mazé ítara operation solaibolla giyé dé eçé 255 asé manúic ítara sek goijjé hoódde zana giyé. Éntu 124 maincóre gireftar goijjé, ze tarár boic óilde 20 bosórottú dóra dóriyóre 29 bosóror dormiyanor mazé. Ar eçé ziín manúic dóijje dé asé, íinor mazé 59 zon óilde Pakistanor, Bangladecítta asé dé 37 zon, Indonesiar asé dé 12 zon, añárar Bormar decítta asé dé 10 zon, India asé fañs zon, Thailandor asé ek zon, en hoiyóre zanaiye. Ar zibá niki immigrationor bora asé dé asé, tañí torfóttu hoiyé dé ítara bekkúnoré endilla mani document wagera sek gorí baade, ítarar kessú maincóttu document nái, yar baade ar kessú maincór document expire ói giyé goi, yar baade ar kessú maincé ítarar zibá niki hamor visa pass asé dé asé, íbaré golot estemal goré. Mani ítarar pass zibá asé oinno oinno zagar, mesal dóro Johor Bahror mazé ham goríbolla, Kelantanor ham goríbolla, Melakkar mazé ham goríbolla, yáto Pulau Pinang mazé ham goríbolla ejazot asé, lekin pass íba loiyóre ítara Kuala Lumpuror mazé ham gorédde yíanolla buliyóre dóijje. Te onora buzó bái ókkol, Malaysiar mazé tuñí sóiyi document loi ham goródde hoilé ze zagat mazé tuáñra ham goríbolla ejazot asé dé asé, sirif zaga yían óbbe gorí faribá dé, oinno zagat no fari. Tahér yar baade aró zanaiye dé, endilla Malaysiar zibá niki DBKL asé dé asé, zibá niki Dewan Bandaraya Kuala Lumpur hoóde eriya, buijjó né? Ítarar torfóttun endilla beca beci eçé notice saman ókkol nelaiye, yáni zorimanar habos ókkol nelaiye, ze tará niki gair kanuni bisa kina gorér, ar eçé kessú maincóttu license nái, yar baade ar kessú maincé Malaysiar decítta maincór namor uore duan kúliyóre ítara baár decítta maincé gair kanuni maincé bisa kina gorér, yíanolla buli. Yar baade aró sáñte sáñte ítarar fúañti Malaysiar zibá niki Kementerian Perdagangan Dalam Negeri hoiyóre za asé, yáto zibá kos sara hidup KPDN hoóde eriya. Ítarar torfóttun endilla háttan hañsé hañsé saman ókkol nelaiye hoiyé zorimanar habos eriya, buijjó né? Yar baade endilla aró sáñte sáñte zibá niki Malaysiar Suruhanjaya Syarikat Malaysia hoiyóre asé, yáni SSM asé dé, SSM license, yíanor departmentor zibá niki Pengarah asé, zibár nam óilde Nurhaiza Jemon hoiyóre nam, tañí torfóttu hoiyé dé, ítara bóle total zaga yíanor mazé 115 wán hañsé hañsé duandar ókkol maincé bisa kina goré dé, inor mazé ítara sek goijjé. Sek gorí baade endilla 25 wán hañsé hañsé golti faiyé dé endilla maincóre saman ókkol maijjé. Yar baade ín golti hoitó sailé dhoilla bodhoilla ókkol faiyé dé asé. Te ín aró lamba gorí gorí lekké dé asé, yían onoráre añí eddúror mazé buzái dilam. Yar baade dusára hóbor. Te dusára hóbor yían Malaysiar negeri Johoror immigration departmentor torfóttu endilla nelaiye dé endilla hóbor. Te ítarar torfóttu goto hailiya Novembor macór 24 tarikór din ítara endilla hoggúa operation solaiye hoekkán zagar mazé zaiyóre. Te hoekkán zaga íinor mazé kessú zaga asé dé, ziín niki fosara ham goré dé asé, boli dóradóri maramarir ham eri, buijjó né? Toi endilla e zagar mazé giyé dé asé, yar baade ar kessú hánar duanor mazé giyé dé asé, ar kessú manúic ókkol endilla mani ki nohó buildingor ham horos goré dé endilla zagar mazé yó solaiyé. Toi ziín niki operation solaiyé dé asé, yían niki Bandaraya Johor Bahru ziyán asé, yíanor mazé en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró endilla zibá niki ítara operation solaiyé dé asé, íbar mazé beca beci endilla baár decítta manúic ókkolore sek goijjé, ar zaga íinor babute specially immigrationor hañsé, fulicor hañsé beca beci Malaysiar decítta awam public ókkole complain ókkol zanaiyé. Húsusan endilla hodún zaga, eén zaga asé, zaga ínor babote mani hókumotóre bar bar mani kompilen zanaiyé, ze zagar mazé niki baár decótta manúic ókkole mani ki nohó, e decótte kessú ele zade asé, kostomar ókkolor iya, buijjó né? Boli dóra dórir ham, endilla bóle matá gona ekzonottú 260 tiañ dóri diya foré, buijjó né? Te hér demak olai buzí faijjó. Toi onora añí acá gorír onora boicé daran maincé fúnor. Ín baade endilla ar kessú hánar duanot, bildingot, dhoilla bodoilla ínot tuaiyé de asé, héri íbar torfóttu zanaiyé. Toi yar baade aró ítara ele ziniki manúic ókkol sek goijjé de asé, ín bekkúnoré sek gorí baade 2900 hañsé hañsé manúic ókkolóre ítara giraftar goijjé. 29 zon ínor mazé abar endilla hon hon decótta hozon asé de asé, detail or sáte hoiyé de asé, zinor mazé añárar Myanmaror asé, Indonesiar asé, yar baade endilla Laos hoó de dec yíanor asé, yar baade endilla añárar Myanmaror endilla aró dhoilla bodoilla meiya zuain yari, buijjó né, zetarár boic óilde 22 bosórottú dóra dóri óre 52 bosóror dormiyanor mazé. Yar baade ére ze thaimor mazé ítara operecon solai de asé, onora dekór, ínor mazé bicí háraf dhoilla bodoilla sai saman ókkol faiyé ítara estemal goré de. Buijjó né, ére barir mazé hoitó saidde hoilé kondom mondom ó beca beci faiyé, ítara video sáte dahái de asé, foto sáte. Abar honikka añáttu abar kondom hoó de ki usar no goijjó, komen diyóre. Ére hodún maincé cótani goré de dahá za, hóbor fúnor ottu aré naki maincór matá hoó de hoi no fari, fólana mani ki, dosana mani ki usar goré de dahá za, no zano de ítara honikkattú usar goijjó, añí dóri aró hoi no farir. Te hér bái enol, ínor babote beca beci hókumotor hañsé ítara kompilen zanaiyé, zaga ínor babote etolla bóli aró ítara ahérir mazé operecon solaiyé. Ar ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki Diphu Immigration, Sotiya Traffic héri ziyán niki asé de asé Johoror mazé, yíanor mazé foóñsai diyé. Yar baade aró endilla Malaysiar immigrationor torfóttu Malaysiar decótta ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítararé yó beca beci cúkuriya goijjé de dahá zar kiyólla. Endilla gair kanuni fosara ham ókkol Malaysiar mazé ín goré de ítarar malumat ókkol hókumotóre zanaiyé de yíanolla bóli endilla mumikattún endilla dhoilla bodoilla háraf fosara ham ókkol endilla goré de zaga ókkol ziín niki asé de asé, ínor babote hókumotór hañsé kompilen zanaibálla aró dorhás goijjé, taki ítara Malaysia decór mazé ínore céc gorí fare fán, buijjó né? Yar baade ar Malaysiar mazé endilla fosara ham ókkol ín goré de ére bútore aksoriyot añára dekí de ére Malaysiar hóbor motabek ériya, buijjó né? Ziín niki Mogor maiyafuain, Bormar maiyafuain, aró dhoilla bodoilla añárar Bormar decótta Mog Bormar maiyafuain de fosara ham ókkol ín beci goré, fosara hána ín beci kúle Malaysiar mazé. Ei dhoilla bodoilla, especially endilla Malaysiar Johor Bahror mazé ekbar no ya, beca beci yar age endilla beci bar bar endilla ítara operecon solai solai ére bair goijjé de asé. Aksoriyot ítara Bormattú sur gorí Thailand gólé, Thailandottú border cross gorí Malaysiat góli baade e fosara hána ín kúle, fosara hána ínor mazé ham goré de ítara Bormar decótta maiyafuain de adde, ar morotfuain de yó dhoilla bodoilla, buzí faijjó né? Te hér bái enol añí eddúror mazé céc gorí dir. Toi bas thaimor mazé ére kessú hóbor detail or sáte añí hoi no fari, onoráre ítar ki ki faida, ki ki dhoilla bodoilla hoilé kessú nizottú hoité corom lage, buijjó né? Ar kessú maincé ínore aifó goré, ar kessú maincé furafuri no hoilé hoó de furafuri kiyá no hoó, en hoiyóre hoó de dahá za kiyólla añárar koumor bútore kessú maincé dhoilla bodoilla dahá za. Te hér bái enol onoráre añí icára micárar sáte buzái de félailam. Toi dua hér goríba, mumikattú oinno oinno hóbor hóbori loiyóre házir ówa zaibo. Assalamu alaikum.